I awo, Cadochi Kock ku deporte. E hoben maskota di Bèlgika a hala atenshon di tur hende den stadion Rei Boudewijn. E hobensito a subi ku su uniform kòrá, meskos di Bèlgika, ku su pelá úniko. E foto di e hobensito ku a bira popular pa su pelá a bai rònt mundo riba retnan sosial. I tur kos ta práktikamente kla pa torneo internashonal di beach tennis ku ta start mañan. E aña aki lo tin ku hunga mas o ménos 1500 wega. We hebben een, een hele concept hier. We zijn met, kijk, alles is, heeft, iedereen heeft zijn taken. De hele productie is in de handen van Purple Entertainment Group. En zij, doen, zij zijn in charge van de bouw, van de tribunes, van de sound, van de electric en de lounge areas. Dan hebben we een hele ploeg, die komen uit Nederland, die zijn bezig met de scheduling. Die zijn nu bezig, want we hebben 1500 wedstrijden. Dus vanuit straks van de tournament directors zijn ze met 18 mensen bezig, alleen maar om die mensen op die baan te zetten. Met two-way radio's, die krijgen van Setar. Dan lopen ze alleen maar, alright, court 24, free. Dan gaan ze bij de tournament director, gaan ze announcen. Da Silva Gomez versus Bermudez Ras. Oké, okay, asina ta. 9 or mainta, 11 or anochi. Cada dia nos tin wega, wega, wega. Anto nos tin 35 cancha y cancha ta yen yen. Anto ora un wega ta cla, e proximo wega ta bin. Di biaha. Asina ta. Anto 18 hende ta bezig cu e wega nan so. Aki nan, ta e cielo. Cielo. That's my thing. I can sit there, do the MCing, and this is for the pros. Okay? Aki nan, center court, nos tin 2000, ongeveer 2000 seats. Hende por bin wak. Aki ta, ta nobo, ta e segundo piso. Anto nos ta expecta hopi hende aki pa wak e wega nan. Aki nan ta e pros so. And that's what everybody sees. Pero eigenlijk nos trabou ta na e otro cancha. Diamars nos ta cuminsa cu singles, anto tin hende no ta hunga singles, anto e hende ey ta bin diahuebs. Diahuebs nos tin Nations Cup y followed by diabierna e mixed tournament. Alright? Anto hopi hende wak, e mayoria ta hunga singles y mixed y doubles. Pero tin hende, hopi hende ta bin diarazon y diahuebs. Pasobra nan ta hunga doubles so. E doubles, e main event eigenlijk, ta cuminsa diasabra mainta. Esey ta e 35 mil dollar event. Nos tin un hungado special cu ta wordo treci den cu jet pa bin e torneo. Exactamente. Esey ta Nos televidente sabi, algo special pa Aruba. Algo hopi special, esey ta Necker Cup. Esey ta e cos di Nick, Richard Branson. Richard Branson tin un isla, Necker Island. Na Necker Island nan tin Necker Cup. Y na Necker Cup, Roger Federer, Djokovic ta bin hunga y Richard Branson invita e number 1 y 2 di mundo di beach tennis. Ta Alex Mingozzi y Vinicius Font di Brasil. Nan ta bay na Necker Island y diasabra mainta, nan ta bin cu Jetleer di Virgin, di Richard Branson mes, di Necker Island, directamente na Aruba. Anto nan ta bin diasabra mainta, 9 or, 10 or, e prome wega aki na Center Court. Algo grandi pa Aruba tambe. Well, e ta promotion pa e sport di beach tennis, no? Pasobra algo hopi grandi. I mean, Richard Branson, ta un cos grandi, no? Anto, otro cos ta, diabierna anochi, nan tin un barbecue na Necker Island cu e Captains of Industry. Ta secreto ken ta bin, pero nan tin live feed from Diario TV y nan ta bin wak nos, e bibo, e evento aki nan di Aruba. Live feed, nan ke nan ta bin wak Aruba. Si, na Necker Island mes, y nan ta echt un bon promocion pa Aruba y pa e deporte di beach tennis. E calendario pa Weganan Olimpico 2016 na Rio de Janeiro ya ta conoci. Landamento di judo, cu ta deporte nan hopi importante pa Hulanda, ta tuma luga un dia despues di apertura, cu ta dia 6 di augustus. Ceremonia di apertura ta tuma luga dia 5 di augustus. Golf, cu pa prome biaha ta wordo hunga den Weganan Olimpico, ta tuma luga di 11 pa 14 di augustus. Pa caballero nan y dama nan ta di 17 pa 20 di augustus. Y dia 21 di augustus, 2016, lo tin cierre di Weganan Olimpico 2016. E campeonato di futbol Division Honor a continua. Hopi gol a cay.